Custu manzanu s'assessore de sos Traballos Pùblicos Antonio Piu chin su sutasegretàriu de Istadu a sa Presidèntzia de su Cussizu de sos Ministros Alessandro Morelli, chin dèlega a sa programmatzione de sos investimentos pùblicos, s'amministradore delegadu e diretore generale de Anas Aldo Isi, at picadu parte a sa cerimònia de inauguratzione de s'istatale sete duos nobe Tàtari-Terranova. Chin s'apertura a su tràficu de su ponte in su Ribu Mannu, s'ùrtima òpera de interventu cumplessivu, Dae oje si podet trabicare totu su caminu chi cullegat Tàtari chin Terranova. Sos traballos cumintzados in su duamiza e doichi e partidos in deche lotos fintzas a su loto nobe pertocan unos cantos interventos in prus a s'infrastrutura matessi e a sa viabilidade serente. Est una die de sinzare in su calendàriu, at nadu s'assessore Piu, chin braga manna amus cunsignadu un'òpera fundamentale chi cullegat duas tzitades importantes e sos territòrios chi incluin sos polos de Tàtari, Portu Turre, S'Alighera e Terranova, ube s'acatan insediamentos produtivos, industriales e turìsticos de importu mannu in su sistema econòmicu de sa Sardigna, paris a sos duos aeroportos e portos. Sos interventos fin netzessàrios ca s'infrastrutura non fit adeguada a su tràficu, ponende in perìculu sa seguresa de mezos e pessones. Ch'est coladu un'annu dae su bintiduos de jannàriu de s'annu passadu, cando sa morte de Gigi Riva at iscunnortadu unu pòpulu intregu. Comente si saludat una pessone chi pariat eterna, Gigi Riva non fit petzi unu jocadore de fùbalu, non fit petzi un'òmine. Fit una fortza de sa natura, unu sìmbulu, un'ànima chi at faeddadu a una terra, sa Sardigna, chentza mai artziare sa boche. Chin discretzione e chin sa fortza de ànimu sua at ammaghiadu a totus chentza pedire mai nudda. Sas retes suas fin ispantosas, ma fit un'ispantu mescamente sa lealtade, s'umilidade, s'amore sìncheru pro una terra chi l'at istimadu che fizu. Gigi Riva no at a morrer mai, at a sichire a vìvere in sos ammentos, in sos video chi galu oje pesan sa tudda mancari non sian a colores. Cada tiru manchineddu, cada abbratzu chin sos cumpanzos fit unu messàgiu de passione, de atza, de cussa vida chi l'aiat custrintu a crescher prima 'e su tempus. Ma su bintiduos de jannàriu de un'annu faghet, sa die de s'interru, s'est cumpresu chi su dolore fit mannu meda. In su piatzale de Nostra Sennora de Bonaria b'aiat unu pore de zente mai bida, mizas e mizas de pessones chi in Gigi Riva bidian eja unu campione, ma mescamente un'òmine, simpre, unu de nois. Oje, a pustis de un'annu, a sas ses de sero, semper in Bonaria, an nau una missa chentza cerimonias uficiales, petzi unu mamentu de precadoria pro chie l'at cherfiu bene, in su rispetu de s'umilidade e discretzione suas. E oje Riva est galu bivu, in su coro de chie non si che l'at mai ismenticau, in sos ammentos de chie l'at connotu a beru, in sos ocros de chie osservat sas jocadas suas e intendet sa nostalgia pro unu tempus cando su fùbalu fit poesia. Vivet in sos contos de chie galu oje nde faeddat cummòviu e chin su risu in labras, comente si faghet chin sos amores mannos chi non morin mai. E vivet mescamente in sos ocros de chie biet in Gigi Riva s'òmine chi, menzus de totus, at ischiu torrare orgògliu a una terra chi su mundu connoschiat petzi comente terra de bandios. Ch'est coladu zai un'annu, ma Gigi Riva non si ch'est andadu, ca sos mitos abarran pro sèmpere. In Cussizu regionale sichin sas discussiones supra sas prioridades de afrontare deretu. Sunu andande a dae innantis sos traballos de sa Commissione Sanidade suta sa presidèntzia de Carla Fundoni pro sas auditziones de sas partes istitutzionales e sociales in mèritu a su testu de cussa chi at a èssere sa riforma funtzionale de sa sanidade. Una riforma chèrfia dae sa Presidente de sa Regione, chi la cussiderat una prioridade rispetu a sos àteros provedimentos de aprovare. In su campu largu b'at malumores siat pro su testu de sa riforma e siat supra sa netzessidade de pessare prima a sa manovra finantziària. Supra custu tema at faeddadu unas cantas dies faghet fintzas s'Anci Sardigna, chi at fatu un'apellu pedinde s'aprovatzione de sa manovra finantziària in presse pro pònnere sas fundamentas tècnicu-finantziàrias pro afrontare sas emergèntzias de Sardigna. Sa Giunta convocada oje depiat aprovare s'esercìtziu provisòriu a su bilànciu de sa Regione, chi s'at a trantzire de un'àteru mese. Difatis si sunt galu defininde su. su testu de su disinnu de leze supra sa manovra chi an a discùtere in àula. In s'ìnteri sa minoràntzia s'est presentada cumpata in una cunferèntzia pro s'imprenta convocada dae su capugrupu de Fratelli d'Italia Paolo Truzzu pro pedire risposta supra s'àsiu de sos traballos de su Cussizu. In prus s'opositzione pedit de che ritirare su disinnu de leze baranta, ca galu no est istadu presentadu su maxi emendamentu aprovadu dae sa Giunta, emendamentu chi cheriat bortulare su testu de sa riforma de sa sanidade rendende sas auditziones chi sun faghende inùtiles. Est galu ricoverada in prognosi riservada in su Santissima Annunziata de Tàtari Roberta Mazzone, sa fèmina de chimbant'annos ferta e istoccada eris manzanu in domo sua dae su tziu de su maridu, Domenico Ottomano, chimbantachimb'annos, pugliesu, òspite in domo issoro. A l'arrestare sos agentes de s'iscuadra mòbile de sa Questura, coordinados dae su dirigente Michele Mecca, una borta arribbados a s'apartamentu in su bichinadu de Monte Rosello. A cantu paret sa cajone de su ferimentu est una briga ca sa fèmina at pediu a Domenico Ottomano de li pacare s'afitu de s'aposentu ube fit istande. A s'òmine, a pustis de su fermo chin s'acusa de tentadu omicìdiu, che l'an jutu a su càrcere de Bancali, isetande s'interrogatòriu de garantzia de su gip de su Tribunale de Tàtari. Sos ispecialistas de sa politzia iscientìfica an esaminadu su locu de su ferimentu chircande elementos ùtiles pro cumprèndere sa dinàmica de su chi b'at capitadu. Coordinat sas indàgines su pùblicu ministeru Elena Succu. Ch'est acabada eris manzanu sa pelea de sa famìllia de sa fèmina siniscolesa morta su trintunu de Nadale de s'annu passadu e abarrada binti dies in càmera mortuària isetande de che l'interrare ca non s'acatabat unu tumbinu lìberu. A pesare su burdellu sos familiares ca fintzas aende pacadu su tumbinu sa die desinnada a che l'interrare su comune lis at nadu chi non b'aiat locu e chi depian isetare. Sa fiza cuntestat su fatu chi in s'ìnteri b'at mortu àtera zente puru Ma nemos est abarradu in càmera mortuària, che l'an interradu fintzas no aende una capella privada. S'emergèntzia tumbinos non pertocat petzi su Campusantu de Siniscola, sunu medas sos comunes chi sunu peleande chin sa mancàntzia de tumbas in Sardigna e in continente. Pro parare fronte a custa mancàntzia semper de prus si che rechisini tumbinos privados pro garantire s'interru a manera provisòria. Mancu male chi pro Itriangela Sanna sa chistione est torrada in bonu e dae oje pasat in pache e sos familiares poden andare a li pònnere unu matzu 'e frores e a li nàrrere una precadoria. Latinu matèria facoltativa dae s'iscola mèdia, afortiamentu de s'istùdiu de sos clàssicos e de sa Bìbbia, recùperu de s'istùdiu de testos e poesias a memòria. Non b'at galu nudda de uficiale, diat dèpere diventare decretu in martu, ma sos primos inditos supra sa riforma de s'iscola, chèrfia dae su ministru de s'istrutzione Valditara, sunt zai cajonande cuntierras. B'est chie nat chi est a torrare a su passau e a si che ismenticare de sas matèrias iscientìfica, E b'est chie imbetzes est in favore de s'afortiamentu de sas bases de sa connoschèntzia netzessàrias pro cale si siat percursu de istùdiu. In su 'e Nùgoro sos dirigentes iscolàsticos intervistados promovent su latinu, ca permitit de recuperare sa grammàtica, sa lògica e sa sintassi. E positivu fintzas su parre de pro s'istùdiu a memòria. Dudosa imbetzes sa Cisl.